Зоз наступом пейцох хорох вчера вечар у Грекокатолїцкей церкви святих апостолох Петра и Павла у Новим Садзе шветочно закончена серия крачунских концертох под назву Радуйме ше Христовому народзеню. У прешлих 10 дньох подобни концерти отримани у ище трох новосадских церквох зоз идею промоциї мултиконфесионализма и мултиетничносци як найвекших богатствох Войводини, а источасно и пре афирмованє хорского шпиваня. Тоту идею порушел Завод за културу войводянских Руснацох, потримали ю Заводи за културу Словацох и Горватох, а одволали ше Мишани хор Словенцох, Кредарица зоз Нового Саду, Мишани хор Словацкей евангелистичней церкви у Новим Садзе, їх колеґове зоз Камерного словацкого хору Аґапе, як и Мишани хор Горватского културно-просвитного дружтва Ялачич зоз Петроварадину и вчера вечарши домашнї Мишани хор Гармония Грекокатолїцкей церкви святих апостолох Петра и Павла и Руского културного центра у Новим Садзе. Koji su na neki način objedinili dva kalendara, dajući na znanje da smo svi braća u Hristu. Найвекшу часц вчерайшого концерта нашо патраче годни опатриц у штвартковей емисиї Добри вечар, Войводино, котра будзе пошвецена крачунским шветом.